Ырӑ вӑхӑт пултӑр, эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери чи палӑрнӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Эрне пуҫламӑшӗнче Шупашкарти 14 шкулта пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру сиксе тухрӗ. Республика тулашӗнче шута илнӗ электрон адресӗсенчен вӗренӳ ҫурчӗсене сирпӗтсе ярасла хыпар ҫитнӗ. Паллах, пуринне те сехрине аванах хӑпартрӗ ҫакӑ. Синкере лекесрен ачасене те, аслисене те сыхӑ вырӑна илсе тухрӗҫ. Вӗренӳ ҫурчӗсене вара ҫийӗнчех васкавлӑ пулӑшупа пушар хуралӗ, полици ӗҫченӗсемпе ҫӑлавҫӑсем сырса илчӗҫ. Шкулсенче пушартан е ытти хӑрушлӑхран ҫӑлӑнма пӗрремӗш класранах вӗрентеҫҫӗ-ха. Ҫавӑнпа малтанласа чылайӑшӗ ку вӑл вӗренӳ кӑна тесе шутларӗ. Ҫурта сирпӗтессипе хӑратни е урӑхла сӗмсӗрле ӗҫ-пуҫ вара ӑҫта-ӑҫта та, анчах пирӗн таврара пулмассӑн туйӑнать. Инкек куҫа курӑнса килмест тесе ахаль каламан ҫав. Ҫырӑва илсен пирӗн шкул директорӗсем оперативлӑ, значит, хӑйсен ӗҫӗсене лайӑх туса, чи малтанах вӗсем полици сотрудникӗсене пӗлтерни, кайран вара ачасене лайӑх ҫакӑн пек хӑрушсӑрлӑх вырӑна илсе тухнӑ. Ҫак хыҫҫӑн вара ҫак ӗҫ хыҫҫӑн пирӗн полици сотрудникӗсем вӗсем шкулсене тӗрӗслесе тухнӑ хыҫҫӑн минӑсем ҫуккине палӑртнӑ. Тата унсӑр пуҫне пирӗн ачасене кӑҫал паян шкултан киле янӑ. Паянхи эвакуаци вӑхӑтӗнче ачасем пӗрре те хӑрамарӑмӑр теҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри паян шкулта вӗренмелле маррипе хавхаланнӑ та иккен. Хӑрушӑ хыпар илтсен ытларах ашшӗ-амӑшӗ пӑшӑрханнӑ. Хӑйсен пепкисене вӗсем киле илсе кайма васканӑ. Йӗрке хуралҫисем, ҫӑлавҫӑсем вара ҫийӗнчех ҫуртсене тӗпчеме пуҫланӑ. Телее, пӗр шкулта та бомба таврашӗ тупӑнман. Каларӑм ӗнтӗ, палӑртман канмалли кун 14 шкулта пулнӑ. Пурӗ пӗрле вара 13 пине яхӑн ачана эвакуацилеме тивнӗ. Вӗрентекенсем каланӑ тӑрӑх ку темех мар, чи пӗлтерӗшли хӑрушлӑха вӑхӑтра сирни. Вӗренмелли плана вара вӗсем килти ӗҫсем туса та хӑваласа ҫитӗҫ-ха. Кӗрхи тапхӑрта миҫе ҫамрӑк ҫар ретне тӑрӗ? Кӗрхи уй ӗҫӗсем мӗнлерех пыраҫҫӗ? Ҫак ыйтусене правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Унта Татьяна Раевская корреспондент пулчӗ. Ҫулсерен Чӑваш Енри ҫӗр-ҫӗр каччӑ ҫӗршыв умӗнчи таса тивӗҫе пурнӑҫлать. Раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗччен тӑсӑлакан кӗрхи тапхӑрта салтак аттине 1294 ҫамрӑк тӑхӑнӗ. Вӗсенчен 120-мӗшӗ наци гвардине, вуннӑшӗ Раҫҫей Федерацийӗн президент полкне каясси паллӑ. Хӗсмет вӑхӑчӗ ҫулталӑк кӑна пулнӑран хатӗрленӳ тапхӑрӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫавӑнпа та ҫарпа патриот вӗрентӗвӗ, ҫар специальноҫне алла илме пулӑшасси, водительсене хатӗрлесси пӗлтерӗшлӗ. Ҫамрӑксен сывлӑхне те ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта салтак ячӗ тухнӑ яшсен 74 проценчӗ ҫар ретне тӑма юрӑхлӑ. 2020-мӗш ҫул тӗлне ку кӑтартӑва 79 процента ҫитерме тӗллев лартнӑ. Мускавра иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри «Ылтӑн кӗркунне» курава Чӑваш Енрен 400 ытла ҫын хутшӑннӑ. 26 предприяти тӗрлӗ шайри 65 медале ҫӗнсе илме 26 предприяти тӗрлӗ шайри 65 медаль ҫӗнсе илнӗ. Сӑмах май, паянхи кун тӗлне уй-хиртен 700 пин ытла тонна тӗш-тырӑ пуҫтарса илнӗ, 18 районта кӗрхи ӗҫсене вӗҫленӗ. Кӑтартусем япӑх мар пулин те уйсенче тата тепӗр 390 ытла гектар тыр-пул пуҫтарса илмелле, 120 гектар ҫӗрулми тата 290 ытла гектар пахча ҫимӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ лару-тӑрӑва ҫирӗп сӑнама хушрӗ, ҫанталӑкпа усӑ курса мӗнпур ӗҫсене тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫламаллине аса илтерчӗ. Пухса тирпейлемелли уй-хир лаптӑкӗсем пирки сӑмах пулчӗ халь кӑна пӑхнӑ репортажра. Унта асӑннӑ хисепсем эрне пуҫламӑшӗ тӗлне кӑтартуллӑччӗ. Унтанпа лару-тӑру паллах улшӑнчӗ. Эрне тӑршшӗпех ҫанталӑкӗ те ҫӗр ҫыннишӗн лайӑх пулчӗ. Паянхи ӗҫсем теплерех иккенне эпир часах Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Артамоновпа пӗрле сӳтсе явӑпӑр. Вӑл часах эрне кӑларӑм студине килсе ҫитмелле. Хальлӗхе вара ытти хыпарсемпе паллашар. Пурӑнмалли ҫуртсем тата социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ытти объектсем ҫӗкленӗ чухне тӗрлӗ йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Нумай чухне строительство организацийӗсен явапсӑрлӑхне пула. Ҫак кӑлтӑксенчен хӑтӑлас ыйтусене Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Патшалӑх объекчӗсене хӑпартнӑ чухне калӑпӑр контрактсене хатӗрленӗ вӑхӑтра икӗ ене те чӑрмав кӳрекен сӑлтавсем тупӑнаҫҫӗ. Кунта яваплӑха тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлайман подрядчиксен хура списокне шута илменни те, ӗҫ хучӗсене пахалӑхлӑ шайра пурнӑҫламанни те кӗрет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев строительсенне кӑна мар, проект хатӗрлекенсен ӗҫне те ҫирӗп сӑнама хушрӗ. Йӑнӑшсем нихӑш тапхӑрта та пулмалла мар. Тепӗр ыйту эрех-сӑра сутакансен усламне пырса тивет. Халиччен пурин те интернетри пӗрлехи патшалӑх хыпар тетелӗнче ЕГАИС текен электронлӑ тытӑмра хӑйсен ӗҫӗ пирки пӗлтермелле пулнӑ. Малашне ҫакӑ интернет кӗртме май ҫук вырӑнсене пырса тивмӗ. Саккунра улшӑнусем татах та пур. Калӑпӑр, общество вырӑнӗсенче эрех-сӑра хӑҫанччен сутмаллине малашне регион шайӗнче мар, ҫӗршыври пӗрлехи йӗркепе килӗшӳллӗн палӑртӗҫ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас программӑпа килӗшӳллӗн 13 пине яхӑн ҫынна ҫӗнӗ кӗтеспе тивӗҫтермелле. Кӑҫал программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ вӗҫленет. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарта нумай хутлӑ пилӗк ҫурт ҫӗкленӗ. Пӗтӗмпе вӗсенче пине яхӑн пурӑнмалли кӗтес. Вуншар ҫул кӗтнӗ ӗмӗт тинех пурнӑҫланчӗ. Нумайӑшӗ ку программӑна ӗненмен. Анчах та ҫак иртнӗ пилӗк ҫулта ҫӗршер ҫемье хӑтлӑ хваттере куҫма пултарчӗ. Пурӗ пӗрле 5 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Республикӑри 12 пин ытла ҫынна пулӑшма пултарнӑ. Ҫемьесене ҫӗнӗ хваттерсене куҫнӑ ятпа саламлама Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Вӑл ҫынсене ҫӗнӗ вырӑнта туслӑхра пурӑнма сунчӗ. Ҫуртсенче ҫитменлӗхсем курсан ҫийӗнчех строительсене тата администрацинчи яваплӑ ҫынсене пӗлтерме сӗнчӗ. Эпир хваттер парасса вунӑ ҫул кӗтнӗ. Чунра питӗ хавас. Акӑ халӗ мана чӗнеҫҫӗ. Хваттер уҫҫиллӗ пулсанах ҫынсем хӑйсен ҫӗнӗ йӑвисене кӗрсе савӑнчӗҫ. Шалта питӗ килӗшӳллӗ юсав, ҫӳллӗ маччасем, пысӑк чӳречесенчен нумай ҫутӑ кӗрет. Кивӗ ҫуртра пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, вӗсен малтанхи хваттерте шыв та пулман. Кунта вара вӗри шывӗ те юхать. Апат пӳлӗмӗнче электроплита та пур. Лифт тикӗссӗн ӗҫлет. Пурӑнма куҫмалли анчах юлать. Эрне кӑларӑм валли Алена Алексеева, Елена Гальперина, Игорь Зверев. Халӑх турттаракансен ӗҫне йӗркеллӗрех, транспорт тытса тӑракансене яваплӑрах тӑвас тесе вуншар канашлу та ирттернӗ. Пӗр ҫивӗч ыйтӑва татса парсанах ҫӗнӗ кӑлтӑксем ҫиеле тухаҫҫӗ. Кӗҫнерникун Михаил Игнатьев ҫул ҫӳрекенсен хӑтлӑхне татӑклӑ тишкерме пысӑк лару пухрӗ. Пӗрремӗш ыйту Шупашкарпа ытти ял-хулана ҫыхӑнтаракан транспорт ӗҫне тишкерни. Калӑпӑр, Ҫӗрпӳрен тӗп хуламӑра ҫитме 70-80 е 90 тенкӗ ыйтаҫҫӗ автобус хуҫисем. Ку, паллах, халӑх турттаракан транспорт тӑкакӗсенчен килет. Анчах та усламҫӑсен патшалӑх шайӗнче ҫирӗплетнӗ хаксене пӑхӑнмалла. Хӑйсен кӑмӑлӗпе хаксене ӳстерекенсене вара явап тыттармалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Хӑш-пӗр транспорт водителӗсем ҫынсенчен укҫа илсен кӗсьене чиксе хураҫҫӗ, билет та памаҫҫӗ. Ҫакнашкал тӗслӗхсене ытларах хулаҫум автобусӗсенче курма пулать. Хӑш-пӗр автобуспа маршрутка ҫинче вара ЕТК карттисемпе тӳлеме май пулманни пӑшӑрхантарать. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак ыйтӑва тимлӗхрен ҫухатмалла мар, ҫывӑх вӑхӑтра татса пама тӑрӑшмалла терӗ. Паян Шупашкарта пурӑнакан халӑхӑн 61 проценчӗ троллейбуспа ҫӳреме кӑмӑллать. Ҫавӑнпа та мӑйракаллӑ техника урамсенче ҫухалма пултарни ҫынсене шиклентерет. Шупашкарти троллейбус управленийӗ ӗҫе-хӗлӗн тӑкакӗсене саплаштарма пултарайманнипе панкрута тухма пултарать. Ҫавӑнпа та предприятие рейссене чакарма тата икӗ троллейбус хушшинчи вӑхӑта ӳстерме хушнӑ пулнӑ. Алексей Ладыков управлени 167 миллион тенкӗ парӑмне кӑҫал маршруткӑсене ҫул ҫине кӑлармасӑр ҫынсене троллейбуссем ҫине кӗтеттӗмӗр терӗ. Халӗ предприятие парӑмҫӑсенчен кӑларма ятарлӑ план хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн тӑкаксене кашни уйӑхра 8 миллион тенкӗлӗх чакарма май пулӗ. Ку вара троллейбус управленийӗн паянхи расхучӗсене саплаштарса пыма пулӑшӗ. Тупӑш ҫинчен вара 2018-мӗш ҫулта ҫеҫ калаҫма пулать, терӗ тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи. Унпа пӗрлех финанс енчен пулӑшмалли план та хатӗр. Ҫулсем тата вӗсен хӑрушсӑрлӑхӗ. Раҫҫейри ҫул-йӗр ӗҫченӗсен кунӗ умӗн Мускавра йӑлана кӗнӗ «Дорога Экспо» курав йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал унта Раҫҫейӗн 33 регионӗнчен тата урӑх ҫӗршывран килнӗ 200 ытла пӗрлешӳ хутшӑнчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те шӗкӗр хулана ҫитсе килчӗ. Коммуналлӑ техника, ӑслӑ транспорт системи, кӗперсемпе туннельсем. Дорога Экспо курав ҫул-йӗр тӑвакансене пӗрлештерекен ҫӗршыври чи пысӑк форум шутланать. Шӑпах кунта чи ҫӗнӗ технологисемпе, оборудованипе тата техникӑпа паллашма май пур. Мускавра иртекен Дорога Экспо куравра Чӑваш Ен те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кӑҫал хӑрушсӑрлӑ тата паха ҫулсем проектпа килӗшӳллӗн 94 ҫухрӑм ытла ҫул-йӗр юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫитес ҫул ку кӑтартӑва тата та пысӑклатма тӗллев лартнӑ. Экспозицисене пӑхса ҫаврӑннӑ май Раҫҫей Федерацийӗн транспорт министрӗ Максим Соколов регион ҫитӗнӗвӗсене пысӑк шайра хакларӗ. Ҫавӑн пекех Мускав кӗперӗ ҫинчен ыйтса пӗлчӗ, ҫитес ҫул кӗперӗн иккӗмӗш пайне хута ямалла. Но курав ӗнтӗ чӑнах та питӗ пысӑк иртет. Но кӗркунне май ӗҫсем пӗтнӗ май ҫул тӑвакансем пурте пуҫтарӑнаҫҫӗ, ҫакӑнта хӑйсен итогисене подводить тӑваҫҫӗ. И кунта пирӗн Чӑваш Республики итога питӗ лайӑх представиться тунӑ. Тӗлӗнмелли вара чылай пулчӗ. Питӗртен килнӗ пӗрлешӳ тӗслӗхрен ятарлӑ куҫлӑхпа паллаштарчӗ. Вӑл виртуаллӑ майпа проектсене куҫ умне кӑларса тӑратать. То, как сегодня развивается дорожный... Паян ҫул-йӗр фончӗ пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталанса пырать. Пирӗн тӗллев кашни регионта, хулара, районта ҫулсене юсаса ҫӗнетесси. Унсӑр пуҫне кӗперсемпе туннельсене те хута яратпӑр. Сӑмах май, ҫул-йӗр тытӑмне аталантарма кӑҫал 675 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫитес ҫул вара патшалӑх пулӑшӑвне тата та ӳстерме тӗллев лартнӑ. Форум вӑхӑтӗнче ҫавра сӗтелсемпе ӗҫлӗ калаҫусем иртеҫҫӗ, ҫул-йӗр ӗҫченӗсем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашаҫҫӗ, килӗшӳсем алӑ пусса ҫирӗплетеҫҫӗ. Маларах пӗрле ӗҫлеме калаҫса татӑлнӑ енсем вара тунӑ ӗҫсене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Калӑпӑр, Мускавра вырнаҫнӑ BAV пӗрлешӳ тӗслӗхрен пирӗн республикӑна кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче килсе ҫитнӗччӗ. Выбрали улицу в Чебоксарах. Эпир Шупашкарта пӗр урам суйласа илтӗмӗр. Унта темиҫе тӑваткал метр ятарлӑ шӗвекпе сӗрсе тухрӑмӑр. Ун пахалӑхне ҫуркунне вӑрӑм хӗл хыҫҫӑн хаклама пултаратӑр. Дорога Экспо курав Мускавра кӑҫалхипе саккӑрмӗш хут иртрӗ. Вӑл юпа уйӑхӗн 13-мӗшӗччен ӗҫлет. Мускав, Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫула туса пӗтерсен Шупашкартан ҫӗршыв тӗп хулине 2 сехет те 50 минутра ҫитме пулӗ. Пулас вокзала кӗрекен ҫулсем ҫинчен, чукун ҫул урлӑ хывакан каҫӑсем тата проекта пурнӑҫа кӗртес тапхӑрсем пирки республикӑри строительство канашӗнче калаҫрӗҫ. Унта Чулхулари специалистсем те хутшӑнчӗҫ. Вокзал Шупашкар районӗнчи Ҫырмапуҫ салинче вырнаҫӗ. Шӑпах унта Мускавран Хусана каякан пуйӑссен чарӑну вырӑнӗ пулӗ. Виҫӗ хутлӑ ҫӗнӗ чукун ҫул вокзалӗ 8000 ытла тӑваткал метр лаптӑкра вырнаҫӗ. Харӑсах 1800 ҫынна йышӑнма пултарӗ. Вокзал ҫурчӗпе хушма объектсем 10 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырӑн тупӗҫ. Юнашарах автомашинӑсем лартмалли лапам та пӑхса хунӑ. Проект пӗтӗмпех хатӗр. Трасса ҫинчи чарӑнусем хӑйсен яланхи вырӑнне тупнӑ. Паян пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫулӑн Чӑваш Енри вокзалӗ патне мӗнле ҫулсем илсе ҫитернине пӑхса тухрӗҫ. Пуҫтарӑннисем уҫӑмлатман ыйтусене хускатрӗҫ. Вӗсен йышӗнче ҫывӑхра вырнаҫнӑ ял ҫыннисене пуйӑс кӗрлевӗ чӑрмантарма пултарни те. Ҫакна шута илмеллине палӑртрӗҫ канашлура. Аслӑ ҫул та, ҫӗнӗ вокзал та республикӑшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та вак-тӗвек ыйтусем ҫук. Аслӑ ҫул Раҫҫейӗн 11 регионӗ урлӑ тухӗ. Ӑна туса пӗтерсен Чӑваш Ене килсе ҫӳрекенсен йышӗ те, паллах, ӳсӗ. Ҫурт-йӗршӗн тата коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлемелли хаксем ӳссех пыраҫҫӗ. Ҫавна май вӑхӑтра тӳлеймен ҫынсен йышӗ те пысӑкланнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ коммуналлӑ пулӑшушӑн патшалӑхран субсиди илме пултарать. Тен, хӑшӗ-пӗри кун пирки хальлӗхе пӗлмест те. Ҫурт-йӗр кодексӗпе тата хальхи саккунпа килӗшӳллӗн хваттер хуҫисем те, унта вӑхӑтлӑх пурӑнса коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлесе тӑракансем те субсиди илме пултараҫҫӗ. Ӑна ҫемьен пӗтӗмӗшле тупӑшӗн 22 проценчӗ е унран та ытларахӑшӗ коммуналлӑ ыйтусене саплаштарма кайсан параҫҫӗ. Пулӑшу илес тесен кашни ултӑ уйӑхра пӗрре кирлӗ документсене ҫӗнетсе тӑмалла. Субсиди илекенсем каланӑ тӑрӑх, вӗсем хваттершӗн тӳленӗ чухне 50% таран перекетлеҫҫӗ. Хутса ӑшӑтас тапхӑрта хаксем татах та ӳсӗҫ. Ҫавӑнпа та пулӑшу илекенсен йышӗ татах та пысӑкланӗ. Эпӗ 3 ҫул субсиди документсене пуҫтарса пурӑнатӑп. Мана питӗ килӗшет вӑл субсиди тумалли. Пурне те сӗнетӗп. Питӗ лайӑх. Вообще, каласара, оправдать тӑвать хӑйӗнне. Питӗ нумай экономить тӑватпӑр эпир квартплатӑпа. Питӗ нумай. Субсиди илес тесен документсене черетлӗ уйӑхӑн 15-мӗшчен пама тӑрӑшмалла. Каярах юлсан пулӑшу укҫи тепӗр уйӑхран анчах куҫать. Хутсене вырӑнти администрацийӗн халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан пайне е нумай енлӗ пулӑшу паракан центра ҫитермелле. Выльӑх-чӗрлӗхрен ҫулталӑкӗпех тухӑҫлӑ продукци илес тесен хӗл валли ҫителӗклӗ апат хатӗрлемелле. Апат рационӗ те пуян пулмалла. Республикӑри чылай хуҫалӑх ҫакна тӗпе хурса тӑрӑшать. Куккурус силосӗ выльӑх-чӗрлӗхшӗн, уйрӑмах сӑвакан ӗнесемшӗн тулӑхлӑ апат шутланать. Ҫакна асра тытса Шупашкар районӗнчи Ленин ячӗллӗ хуҫалӑхра асӑннӑ культурӑна 100 ытла гектар ҫинче лартса ҫитӗнтернӗ. Пирӗн тӑрӑхра ҫанталӑк сивӗрех пулнӑран куккурус вӑрлӑх валли пулса ҫитеймест. Ҫавӑнпа та ытларах чухне унтан силос хатӗрлеҫҫӗ. Тухӑҫӗ савӑнтарать, 20 гектартан 600 тонна яхӑн тухать. Кукурузӑна ӗнтӗ в основном эпир ӗнесене ҫитеретпӗр, сӑвӑнакан ӗнесене в основном монокорм туса ҫитеретпӗр ӗнтӗ. Кукуруза, люцерна, сенаж, утӑ хушатпӑр и микро-макроэлементсем тавӑк. Кукуруза ҫитере пуҫласассӑн пирӗн сразу сӗт те хӑпарать эпир ӑна уже сӑнанӑ миҫе ҫул хушшинче. Сӗтӗн пахалӑхӗ те лайӑхланать. Вӗтетсе туранӑ хатӗр силоса ятарлӑ траншейӑна турттараҫҫӗ. Асӑннӑ культура микроэлементсемпе пуянран мӑйракаллӑ шултра выльӑха та, кайӑк хура та, сыснасемпе кроликсене те ӳт илме пулӑшать. Выльӑх-чӗрлӗх ҫитӗнтерекенсем ҫав сӑлтавсемпех асӑннӑ культурӑна ҫитӗнтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара республикӑра кукуруза кӑҫал 9000 гектар ҫинче лартса ҫитӗнтернӗ. Вӗсенчен 5000 гектарне паянхи кун тӗлне пуҫтарса илнӗ. Ҫанталӑк парсан ҫитес кунсенче ӗҫсене пӗтӗмпех вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Малтан палӑртнӑ пекех, пирӗн паянхи студи хӑни Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Геннадьевич Артамонов. Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Ырӑ вӑхӑт пултӑр, Александр Николаевич. Сергей Геннадьевич, пирӗн хамӑр кӑларӑм пуҫламӑшӗнчи пӗр материалта эпир ҫакнашкал цифрӑсем, хисепсем асӑнса хӑвартӑмӑр. Калӑпӑр, эрне каялла пирӗн республикӑри уй-хирсенче тепӗр 390 ытла гектар тыр-пул пуҫтарса илмелли юлнӑ тенӗччӗ, 120 гектар ҫӗрулми тата 290 ытла гектар пахча ҫимӗҫ хальлӗхе уйра тесе каларӑмӑр эпир. Паллах, ку эрнере пирӗн ҫанталӑкӗ те уй-хир ӗҫченӗшӗн питӗ лайӑх, хӗвеллӗ, типӗ тӑчӗ. Паллах ӗнтӗ, ял ӗҫченӗ те ҫак тапхӑра ахаль ирттермен. Паянхи кун лару-тӑру еплерех-ши? Чӑнах та Турри пачӗ тесен юрать ку эрнере, юлашки кӑҫал ӗнтӗ. Паянхи кун тӗш-тырӑллӑ тата пӑрҫа культура тӗш-тырӑ тата пӑрҫа культурӑсене пуҫтарса пӗтернӗ тесен те юрать. Паян 28 гектар пӗчӗк фермерсен темиҫе фермерӑн ҫӗрулми тӑрса юлнӑ и 159 гектар пахча ҫимӗҫ. Ку ытларах ӗнтӗ купӑста. Кунта Куславкка районӗнче, Муркаш районӗнчи фермерсен купӑстисем. Но вӗсем планпа килӗшӳллӗн ӗҫлесе пыраҫҫӗ тесе каласан юрать паян. Вӗсен вӑхӑчӗ иртмен-ха. Вӗсен вӑхӑчӗ иртмен-ха. Тен ҫитмен те хӑш-пӗрин, хӑш-пӗр соци. Тата мӗн каласа хӑварас килет кунта паянхи кун тырӑ туса илнипе кӑна мар, эпир ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче калаҫаттӑмӑрччӗ. Пысӑк технический культурӑсем, ҫу туса илмелли культурӑсем ытларах акма тӑрӑшмалла тесе, унта укҫине нумайрах ӗҫлесе илме пулать тесе. Ҫавна, ҫавӑн чухне пире вот фермерсем итлерӗҫ те пӗр ӗнтӗ. Паянхи кун 6800 гектара яхӑн хӗвелҫаврӑнӑш Чӑваш Республикинче. Ӑна диссекаци тунӑ те пӗрне-пӗр диссекаци. И вӑл паянхи куна пиҫсе ҫитнӗ, но влажности пӑртак пысӑкрах пуҫтараймапӑр. Вот ӗнер Канаш районӗнче, Патӑрьел районӗнче тухса пӑхрӑмӑр иртерех. Ҫавӑнпа кӗтмелле. Ну, хӗвелҫаврӑнӑшне ытти регионсемпе, вӑл пирӗн валли ҫӗнӗ культура, ытти регионсенчен ыйтса пӗлсе Эпир каламапӑр, тепӗр ҫула хӑварма тӑрӑшатпӑр тесе, ӑна тепӗр ҫул апрель вӑхӑтӗнче те пуҫтарма пулать. Нумайӑшӗ калать, шӑшисем ҫиҫе лараҫ, пӑсӑлать е тӑкӑнса пӗтет. Ун пек ним те пулмасть. Ҫухатӑвӗсем пулаҫ, конечно. Но вӗсем вӑл хӗл каҫма та пултарать. Хӗл каҫма та пултарать. Но хӗл каҫарасах марччӗ. Но хӗл каҫсан тепӗр ҫул та ҫапса илме пулать. Куккурус пирки калас пулсан, эпир 9000 ытларах акса хӑварнӑччӗ ӑна гектар. Кӑҫал паянхи куна 3777 гектар тӑрса юлнӑ. Кӑна ытларах эпир ҫапса илесшӗнччӗ тоже тырӑ туса илме, апатсенче пахалӑхлӑ апат вӑл куккурус пурте пӗлетпӗр эпир ӑна. Шел пулин те, пиҫсе ҫитеймерӗ. Вот ҫак ранний сортсем куккуруссем пиҫсе ҫитчӗр тесен, вот сумма активных температур тепӗр 2000 градус кирлӗ ранний сортсем валли. Поздний сортсем валли 2500 градус кирлӗ ҫулталӑкне. Вот пире... Мӗнле шутланине, паллах, специалистсем пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Ӑна специалистсем пӗлеҫҫӗ. Вот кӑҫал ҫак кая юлнине пула, хӗвел сахал пӑхнине пула, вот ҫӑраллӑ 200 градус кашни уйӑхра кая юлса пычӗ пирӗн. Ҫавна пула пиҫсе ҫитеймерӗ паянхи кун. Тӗш тырӑ туса илеймесен кукурузӑран, кукурузӑн ӗнтӗ тырӑ туса илеймесен унран ҫитес вӑхӑтра вара эпир ӑна силос туса яма тӑрӑшатпӑр. Мӗнле калатчӗҫ, кукуруза пысӑк усӑ, ун пек те, кун пек те пулсан та вӑл. Ун пек пулсан та, кун пек пулсан та кукуруза пысӑк усӑ парать тӗрӗс калатӑр. Паянхи кун апатӗсене выльӑх валли хатӗрлесе ҫитернӗ. Пӗр выльӑх пуҫне 26 центнер кормовой единица те пӗринте пӗр вӑл пӗлтӗрхирен нумайтарах. Но ытлашши апат ялан йӗркеллӗ хуҫалӑх вӑл икӗ ҫул валли апат хатӗрлесе хурать. Вот ҫулталӑк ҫур икӗ ҫул валли кашни хуҫалӑхӑн апат пулмалла тесе шутлатпӑр эпир. Кӑҫал пӗлетпӗр, Мускавра черетлӗ ҫакнашкал курав пулчӗ. Унта та пирӗн республикӑри ӗҫченсем питӗ хастар хутшӑнчӗҫ темелле. Ҫӗршер-ҫӗршер ҫын, темиҫе вуншар организаци, предприяти унта хӑйсен апат-ҫимӗҫне, продукцине кӑтартрӗ. Пӗтӗмлетсе Мускаври курава мӗнле хакланӑ пултӑрччӗ? Пӗтӗмлетсе Чӑваш Республикишӗн, Чӑваш Республики делегаци чӑнах та йӗркеллӗ кайса килчӗ тесен юрать кӑҫал. Пурӗ Чӑваш Республикинчен 300 ҫын ытла, 400 ҫын патне ҫак выставкӑна кайса куракансем пулчӗҫ ӗнтӗ. Пирӗн экспозицинче Чӑваш Республики предприятийӗсем пӗр экспозици тума шутларӑмӑр эпир пурте кӑҫал. И вот 68 позици тепӗр ӗнтӗ таратрӑмӑр эпир унта. Кунта вот 28 предприятисем тата фермер хуҫалӑхӗсем тата муниципалитетсем пурӗ пӗрле вот 28 участник пулнӑ кӑҫалхи ҫул. Вӗсем 68 позици тӑратнӑ. Вот ҫак 68 позицинчен 65-ӗшӗ чӑнах та кӑҫал медальсем ҫӗнсе илме пултарчӗҫ тепӗр ӗнтӗ. Ҫав 65-ӗшӗнчен 32-шӗ вӗсем ылтӑн медальсем, 22-шӗ кӗмӗл медальсем, тепӗр 11-шӗ вара пӑхӑр медальсем. Кунта тӗрлӗрен конкурссенче те ӗнтӗ хутшӑннисем ытларах предприятисен нумайрах кӑҫал медалӗсем тепӗр ҫул тата ытларах пулма лайӑхрах хатӗрленсе кайса нумайрах медаль илме тӑрӑшатпӑр. Вӑл чӑнах та хавхалантарать предприяти ертӳҫисене те, унта ӗҫлекенсене те. Вот вӗсен кашни кун тӑвакан ӗҫӗ вӑл. Ҫавӑнпа вӗсем ҫӗнтерсен ӗнемпе конкурссене сӗре савӑнаҫ. Вот пӗлтӗр 52 медаль илнӗ пулсан кӑҫал 65 вӑл республикӑшӑн та эпир шутлатпӑр республикӑна кӑтартни ҫӳллӗ шайра. Пирӗн республикӑра та, ҫӗршыв шайӗнче те кӑҫал тыр-пул туса илекенсем питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем турӗҫ темелле. Вӑтам кӑтарту та, калӑпӑр, кашни гектартан пуҫтарса илнӗ тыр-пул кӑтартӑвӗ те вӑл пӗлтӗрхинчен пысӑк, пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ те пысӑк. Ҫав вӑхӑтрах тыр-пул туса илекенсем тепӗр чухне кӑҫал уйрӑмах калаҫҫӗ, патшалӑх е ытти организацисем вӗсен туса илнӗ тыр-пула йӳнӗ хакпа туянни пирки пӑшӑрханса пӗлтереҫҫӗ. Кӑҫал ахӑртнех калӑпӑш пысӑк пулсан тата та йӳнелме пултарать пуль тыр-пул хакӗ. Мӗнлерех пулӑшма пулать ку енӗпе ҫӗр ӗҫченне? Юлашки 100 ҫул хушшинче кун чухлӗ тырӑ туса илмен пирӗн ҫӗршывра. Вот ӑна Дмитрий Анатольевич Медведев выставкӑра палӑртса хӑварчӗ. Пирӗн республикӑра та урожайность пысӑкрах. Кунта кӑҫал ытларах, конечно, выляса яраҫ камӑн выльӑх-чӗрлӗх ҫуккисем. Кам тырӑпа кӑна ӗҫлет, камӑн выльӑх-чӗрлӗх пур, вӗсем хӑйсем урлӑ кӑлараҫҫӗ ытларах. Но пирӗн республикӑра яланах юлашки ҫулсенче тырӑ ҫитмен, 150 200 000 тонна ҫитмест пирӗн. Хамӑр выльӑха тӑрантарма тепӗр ӗнтӗ Ҫак тырра эпир айккинчен илсе килетпӗр ҫитмесен. И ҫавӑнпа пирӗн нумай тырӑ республикӑра айккине сутмалли ҫук тесен те юрать. Но ҫав вӑхӑтрах хамӑр предприятисем те йӳнерех илеҫ. Ҫавӑнпа май килнӗ таран тытма сӗнетпӗр ӗнтӗ паянхи кун камӑн кредитсем тӳлемелле мар, камӑн пӑртак запас пур те пӗр прочности, кам кӗлетсенче тытаять нумайрах, пӑртак паянхи кун тырӑ хакӗ чакма чарӑннӑ, пӑртак ӳссе пырать вӑл. Ҫитес вӑхӑтра хаксем йӗркеленсе каясса шанса тӑратпӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Чӑваш Республикинче ҫав ӗнтӗ тыр-пул туянакан чи пысӑк предприяти вӑл Чӑваш хлебопродукт. Халь юлашки иртнӗ кунсенче ҫак предприятие сутас, сутса ярас текен сас-хура та ҫӳрет. Кун пирки мӗн каланӑ пултӑрччӗ? Пурте пӗлетпӗр, предприяти кивӗ паянхи кун. Ун рентабельностӗ ҫулталӑкне пӗр процента яхӑн. Унта ӑнланатпӑр, паянхи кун арманӗсене те веҫ ылмаштармалла ҫӗнӗрен. Кӑна пысӑк инвестицисем хумасӑр вӑл предприятине ҫӗнӗ пурнӑҫ пама ӑна мая килмест. Ҫавӑнпа вот пӗтӗмӗшле шутланӑ хыҫҫӑн ҫак йышӑнӑва йышӑнтӑмӑр. Предприяти мӗнле ӗҫлесе пынӑ малашне те вӑл ҫавӑн пекех ӗҫлесе пырать. Унта ним хуҫа ылмашнипе ним те ылмашни никам та сисмелле мар. Лайӑхрах та хытӑрах та ӗҫлесе каясса шанатпӑр. Паянхи кун ведь частный инвесторсем те пӗр илсен вӗсем хӑйсен предприятине тата вӑйлӑрах ӗҫлеттерме пултараҫ. Вот ҫумӗнче унта нумай пек предприяти пирӗн тӗслӗх илсе пама пулать. Ҫавӑнпа ял хуҫалӑх предприятисем валли никам та вӗсен начартарах пулмалла мар вӗсен тесе шутлатӑп. Ҫапла пултӑрччӗ те. Пирӗн калаҫура эсир пӗрре мар асӑнтӑр фермерсем пирки, вӗсем те ӗнтӗ пысӑк хуҫалӑхсемпе танах, пирӗн республика экономикине те, ял хуҫалӑх продукцине туса илес ӗҫре те пысӑк витӗм, пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Ҫак юлашки 4 ҫул хушшинче ҫак фермерсемпе фермерсен выручки ӗнтӗ 11 хут ӳснӗ. Вӑл пирӗншӗн сӗре пысӑк шутланать цифра. 662 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ вӗсем ҫак фермерсем ҫак юлашки 4 ҫул хушшинче. Кӑҫал 131 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленсе пырать. Халь дополнительный укҫа панӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗрен конкурс объявить турӑмӑр эпир. Паянхи кун тепӗр сакӑр пуҫласа ӗҫлекен ферма, тепӗр сакӑр семейный фермер илме пултарать ҫак поддержкӑна и тепӗр кооператив. Вот вара ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 41 пуҫлакан фермер. Тепӗр вунултӑ семейный фермер тепӗр ӗнтӗ, ҫемьеллӗ фермерсем ӗнтӗ. Тата икӗ кооператив ҫак пулӑшӑва илеҫ. Сергей Геннадьевич, ял ӗҫченӗ кӗркунне ӗҫсене пӗтерсен, паллах, хӑйсен професси уявне чӑтӑмсӑр кӗтет. Кӑҫал Чӑваш Республикинчи ял ӗҫченӗсене хӑҫан тата ӑҫта уяв туса парӑпӑр? Кӑҫал ҫак уява чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче оперӑпа балет театрӗнче паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа кашни район чи пултаруллӑ ӗҫченӗсене илсе килессе шанатпӑр унта. Вара пурте ҫак кӑҫалхи итогсене тепре ҫавӑнта пӗтӗмлетӗпӗр. Калаҫушӑн та ӑнӑҫу пултӑр. Тавтапуҫ. Ҫӗр ӗҫне явӑҫтарас тӗлӗшпе патшалӑх тӗрлӗрен ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерме тӑрӑшать. Хӑшне-пӗрне паян эпир те асӑнса хӑвартӑмӑр. Ҫӗр ӗҫне чунтан юратакансем вара пӗр хӑрамасӑрах фермер хуҫалӑхӗ йӗркелеҫҫӗ. Ҫакнашкал ҫынсенчен пӗри Куславкка районӗнчи Карач ялӗнче пурӑнакан Василий Семенов фермер. Унпа манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова тӗл пулчӗ. Ҫӗрпе ӗҫлеме ҫӑмӑл-и? Ял ҫыннисем тата мӗнле ҫӑмӑллӑхсем кӗтеҫҫӗ? Кӑҫалхи тухӑҫпа кӑмӑллӑ-и пахча ҫимӗҫ ӳстерекенсем? Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн репортажра. Куславкка районӗнчи фермер е купӑста фестивалӗ тесен республикӑра пурӑнакансем чи малтанах Василий Семенова аса илеҫҫӗ. 20 ҫула яхӑн пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет вӑл. Ҫак ӗҫе мӗн ачаран хӑйӗн ывӑлӗсене те хӑнӑхтарнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче йӗркеленнӗ хуҫалӑх кунсерен вӑйланса пырать. Кунта Василий Николаевичӑн ывӑлӗсен тӳпи те пысӑк. Фермерӑн аслӑ ывӑлӗ Иван 5 ҫул ӗнтӗ хуҫалӑхра тӑрӑшать. Вӑл ашшӗн сылтӑм алли пекех. Мускавра пӗлӳ илнӗскер тӑван ене пӗр иккӗленмесӗр таврӑннӑ. Уйри ӗҫсене вӑл хӑех ертсе пырать. Ҫӗрулми, купӑста, хӑяр ҫитӗнтерес енӗпе ӑста специалист пулса тӑнӑ. Пӗтӗм ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркелеме тӑрӑшать. Продукци тирпейлекен технолог профессине алла илнӗ шӑллӗ Лазарь та кунта ҫӗнӗ ҫын мар. Виҫсӗмӗр пӗрле ӗҫленӗ май хуҫалӑх тата вӑйлӑрах аталанасса шанатӑп, тет Василий Николаевич. 18 ҫул каялла хуҫалӑхӑн 2 гектар ҫурӑ ҫӗр лаптӑкӗ пулнӑ пулсан, халӗ 1200. Ун ҫинче юлашки ҫулсенче пахча ҫимӗҫ кӑна мар, тыр-пул, ҫӗр ҫырли, арбуз тата дыня ҫитӗнтерме пуҫланӑ. Ӗҫ пуҫланать хӗллех. Эпир март пуҫламӑшӗнче теплицӑне витетпӗр. Унта калча ҫитӗнтерме пуҫлатпӑр. Купӑста калчи хамӑр валли ӳстермен те татах сутма. Пахча ҫимӗҫ калчисем, чечек калчисем. Апрель-май уйӑхӗнче эпир калчасем сутса пӗтеретпӗр. Кӑҫал аван сутрӑмӑр. Июнь уйӑхӗнче эпир сутатпӑр ҫырла. Вырӑсла Виктория теҫ, земляника теҫ. Тӗрӗс садовый земляникӑн тӗрӗс ячӗ ӗнтӗ. Пирӗн вӑл 7 гектар патне ҫитсе пырать тепӗр ҫул. Июнь вӗҫӗнчех пуҫлатпӑр эпир сутма ир пулакан купӑста. Ҫӗрулми ир пулаканне ӳстерме пӑрахрӑмӑр. Пире пит тупӑшлах мар тесе шутларӑмӑр хамӑр валли те. Эпир илетпӗр аван тухӑҫ, кӗркунне вара пуҫтаратпӑр. Хуҫалӑх пахча ҫимӗҫ сутса ҫулсерен сахал мар тупӑш илет. Унччен тухӑҫа кӗркунне йӳнӗпех парса янӑ пулсан, халӗ ҫуркунне хаклӑрахпа сутаҫҫӗ. Ӑна упрама пысӑк пӳлмесем туса лартнӑ. Купӑстана уйранах ещӗксене тултарса килеҫҫӗ. Кун пек вӑл аманмасть. Трактор ҫинчен вара электрокар антарать. Хӑех ретсемпе управа вырнаҫтарать. Уйри ӗҫсем вӗҫленсе пынӑ май тирпейлӳ цехӗсенче ӗҫ вӗреме тытӑнать. Пахча ҫимӗҫе тӑварлама тата йӳҫӗтме кунта 8 ҫул каяллах тытӑннӑ. Хӑяра та, купӑстана та пичкепе тӑварлаҫҫӗ. Консервант, уксус хушмаҫҫӗ. Пысӑк пайне республика тулашне ӑсатаҫҫӗ. Шупашкарта лавкка пур. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхне сутуҫӑсем лайӑх пӗлнӗрен продукцие хуҫалӑха килсе илекенсем те йышлӑн. Семеновсем кунпа лӑпланса ларасшӑн мар. Ҫывӑх вӑхӑтра выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме тытӑнасшӑн. Лайӑх ӗҫлесен выльӑх-чӗрлӗхсем те ӳстерме тытӑнасшӑн. Эпӗ вӑл ӗҫе ҫавӑн пек куратӑп. Выльӑх-чӗрлӗхсем хыҫҫӑн юлнӑ навоза кайла ҫӗре, тислӗке кайла ҫӗре яма май пултӑр тесе. Ӗҫне кура хисепӗ. Василий Семеновӑн дипломсемпе тав ҫырӑвӗсем сахал мар. Ӗҫри тӑрӑшулӑхшӑн тата пысӑк кӑтартусемшӗн ӑна Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятпа чысланӑ. Куллен пурнӑҫлакан ӗҫ чуна выртать пулсан, вӑл тупӑшне те парать, ытти ҫынсене те усӑ кӳрет. Сочире иртекен тӗнчери ҫамрӑксен фестивальне Чӑваш Енрен 125 делегат хутшӑнать. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ наци телерадиокомпанийӗн хастарӗсем. Ҫула тухиччен яш-кӗрӗм лекцисем итлесе пӗлӳ шайне ӳстерчӗ, тӗнчерен пуҫтарӑнакан тантӑшӗсене паллаштармалли, тӗлӗнтермелли хатӗрлерӗ. Халӗ Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивальне ҫул уҫӑ. Чӑваш Ен ушкӑнӗ хатӗрленӳ тапхӑрӗнче пӗр-пӗринпе паллашса ҫитнӗ ӗнтӗ, анчах ҫакӑнпа ҫырлахмалла мар. Ют ҫӗршыври хӑнасене кӗтсе илнӗ май Раҫҫейри кашни региона ытти халӑхсен делегацийӗсемпе тачӑ хутшӑнса ӗҫлеме шаннӑ. Чӑваш хӗрӗсемпе каччисем, калӑпӑр, Китай, Филиппинпа Океанирен килнӗ яш-кӗрӗмпе пӗр хӑна ҫуртӗнче пурӑнӗҫ, форум программине те пӗрле хутшӑнӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивальне каякансем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа та тӗл пулчӗҫ. Пирӗн республикӑран фестивале кайма 800 ҫын ытла заявка панӑ пулнӑ. Суйлакан комиссие пурне те пӑхса тухма ҫӑмӑл пулман. Чи пултаруллисене 125 ҫынна суйласа илнӗ. Хутшӑнакансен йышӗнче студентсем, тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлекен ҫамрӑксем. Вӗсен чӑваш ҫӗрне тӗрлӗ енчен тӗнче шайӗнче кӑтартма тивет. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен форумне лекнӗшӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Эпир питӗ нумай испытанисем тухнӑ. Эпӗ коммерцилле мар пӗрлешӳсен направленийӗнче хутшӑнатӑп. Эпӗ Чӑваш Республикинче обществӑлла организацинче хастар хутшӑнатӑп. Наци телерадиокомпанийӗнчен форума тӑватӑ корреспондент каять. Вӗсенчен пӗри Анастасия Лангина. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен тата студентсен фестивальне эпӗ чӑннипех те ҫӗкленӳллӗ, хӑватлӑ кӑмӑл-туйӑмпа тухса каятӑп. Ҫак форумран эпӗ ҫӗнӗ юлташсене тупасса шанатӑп. Хамӑр ҫӗршыври те, ытти ҫӗршывсемпе те паллашас килет, акӑлчан чӗлхин пӗлӗвне те тӗрӗслес килет. Унсӑр пуҫне, чӑнах та, хама кирлӗ пӗлӳсем илес килет, мӗншӗн тесен эпӗ ҫамрӑксен проекчӗсемпе ӗҫлетӗп, мана ку енӗпе те хамӑн пӗлӳ шайне ӳстерес килет. Кино тата анимаци юхӑмӗпе хутшӑнатӑп. Ку маншӑн ҫӗнӗлӗх пулать, кӗтменлӗх пулать. Ҫавӑнпа та чӑннипех те форум пирӗншӗн, пиртен кашнин пурнӑҫӗнче асӑмра юласса шанатӑп. Форума каякан ҫамрӑксем Чӑваш Енӗн чысне хӳтӗлеме хатӗр. Вӗсем пурте сывӑ та хастар. Икӗ эрне Сочире пурӑнӗҫ вӗсем. Паянхи тӗлпулура ҫамрӑксем форума кайма еплерех хатӗрленнине, тантӑшӗсене мӗнле тӗлӗнтерме шутланине каласа кӑтартӗҫ. Михаил Игнатьева хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене те пачӗҫ яшсемпе хӗрсем. Эпир вара хамӑр кӑларӑмсенче форум епле иртнипе паллаштарсах тӑрӑпӑр. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ хӑйӗн ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Вӑл 50 ҫул тултарчӗ. Аслӑ шкулта паян 18 000 студент ӑс пухать. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев вӗренекенсемпе студентсене саламланӑ май пӗлӳ ҫурчӗ пурнӑҫ таппипе тан пынине палӑртрӗ. Вӗрентекенсен ӗҫне пысӑк хак парса чӗререн тав турӗ. Кун пирки тӗплӗнрех черетлӗ репортажра. Аслӑ шкула халалланӑ уяв Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ. Университетӑн ректорӗ Андрей Александров пӗлӳ ҫурчӗн кун-ҫулӗпе тата аталану ҫул-йӗрӗпе паллаштарчӗ. Аслӑ шкултан вӗренсе тухнӑ ҫамрӑксем халӗ регионти чи вӑйлӑ предприятисенче, унсӑр пуҫне федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче, ҫавӑн пекех куҫ микрохирургийӗ наукӑпа техника комплексӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Алӑ ҫулне паллӑ кунӗ ячӗпе саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӗҫре, вӗренӳре ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сунатӑп. Чӑваш патшалӑх университечӗ халиччен 113 000 специалиста аслӑ пӗлӳ панӑ. Паян вара аслӑ шкулта 45 ҫӗршыври 18 000 студент вӗренет. Вӗсене аталанма пӗлӳ ҫуртӗнче мӗн кирли йӑлтах пур. Информаци технологийӗсене ҫулсерен аталантарса пыраҫҫӗ. Студентсем суйласа илнӗ аслӑ шкулпа кӑмӑллӑ. Ҫакна университетра вӗренес кӑмӑллисем ҫулсерен йышланса пыни те ҫирӗплетет. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекенсем общество пурнӑҫӗнче те хастар. Ҫак кунсенче Сочире иртекен ҫамрӑксен пӗтӗм тӗнчери форумне университетра вӗренекен 31 студент хутшӑнать. Вӗсем Чӑваш Ен чысне ҫӳллӗ шайра хӳтӗлес тесе сахал мар хатӗрленнӗ. Аслӑ шкулта вӗренекенсем ҫӗршыв шайӗнче иртекен конкурс-олимпиадӑсенче те пӗрре мар палӑрнӑ. Кунта вӗрентекенсен тӳпи пысӑк пулнине палӑртмалла. Сӑмах май, паян университетра 1000 ытла педагог тӑрӑшать. Чи маттуррисене уявра патшалӑх наградисем парса хавхалантарчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров. Физика, хими, аслӑ математика. Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейре ӑс пухакансем валли ятарлӑ энергетика класӗсем йӗркеленӗ. Кунта ачасем шкулти уроксем хыҫҫӑн килсе кӑмӑллакан предметсене тарӑнрах тӗпчеме пултараҫҫӗ. Ҫак кунсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫак ачасемпе паллашрӗ. Шкулта вӗреннӗ чухнех пулас професси ҫинчен шутлама пуҫламалла. Ҫак йывӑр ыйтӑва татса пама ачасен чылай пуҫ ватмалла ан пултӑр тесе 2015-мӗш ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарта профильлӗ гидроэнергетика класӗсем уҫнӑ. Уроксене 18-мӗш лицей Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн вӗрентекенӗсем тата хӑйсен ӗҫӗпе паллаштарма Шупашкарти ГЭС ӗҫченӗсем килсе ҫӳреҫҫӗ. Аслӑ классенче ӑс пухакансем кунта гидроэнергетика историне, геологи, гидрологи, гидравлика ӑслӑхӗсене тӗпчеме тата тӗрлӗ проектсем хатӗрлесе хӳтӗлеме пултараҫҫӗ. Унпа пӗрлех ҫамрӑксене Шупашкар ГЭСне, Кванториум технопарка кайса вӗренме тата Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑсенче хутшӑнма майсем туса параҫҫӗ. Эпӗ 18-мӗш лицейре иккӗмӗш ҫул вӗренетӗп. Унччен 8-мӗш шкулта вӗреннӗ. Кӑҫал энергокласа эпӗ пӗрремӗш ҫул ҫӳретӗп. Унта эпир физикӑпа математика задачисене шутлатпӑр. Кунта вӗренекенсем аслӑ пӗлӳ пухма ӑҫта каясса халех палӑртма тӑрӑшаҫҫӗ. Учительсем вара ачасене тӗрӗс ҫул кӑтартма тата пулас профессисем ҫинчен тӗплӗнрех каласа пама пулӑшаҫҫӗ. Виҫӗ ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн ачасем ятарлӑ сертификат илеҫҫӗ. Кӑҫал шӑпах пӗрремӗш хут вӗренсе тухакансене чыслаҫҫӗ. Аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсене тухма кӗнӗ чух ачасем валли ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Вӗренме кӗмелли пухмачне хушма балсем пуянлатӗҫ. Кӑҫал экологи ҫулталӑкӗнче тавралӑх пуянлӑхне упрама вӗрентесси уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫак кунсенче республикӑра «Вторбум» акци пырать. Унта хутшӑнакансем кивӗ хут пухса ӳсекен йывӑҫсене сыхласа хӑварма пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Шупашкарти 54-мӗш шкулта вӗренекенсем те. «Вторбум» экологи проекчӗ республикӑра виҫҫӗмӗш ҫул иртет. Ҫак вӑхӑтра ачасене хутпа картон пуҫтарса пысӑк вӑрмансемпе ешерекен тавралӑхсене сыхласа хӑварни ҫинчен ӑнлантараҫҫӗ. Проект йӗркелӳҫисем шкулсем тӑрӑх ҫӳресе хута мӗнле тунине аса илтереҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑка сыхлама тата тавралӑхра тирпей-илем тытса тӑма вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак акцие кашни шкул хутшӑнма пултарать. Акӑ Лаврентьевсен ҫемйи 18 килограмм таякан михӗ тултарса килнӗ. Ҫапла майпа вӗсем чи нумай хут илсе килекенсем пулса тӑчӗҫ. Республикӑра иртекен экологи проектӗнче «Вторбум» проектра пирӗн шкул виҫҫӗмӗш ҫул хутшӑнать. Виҫӗ ҫул хушшинче ашшӗ-амӑшӗсем, ачасем, вӗрентекенсем пӗрле пурӗ 30 тонна яхӑн макулатура пухма пултартӑмӑр. Унсӑр пуҫне пӗр ҫемьерен ҫур тонна макулатура пухакансем те пулчӗҫ. Паллах, ҫакӑн пек шкулта акци ирттерни пирӗншӗн питӗ пысӑк ӗҫ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен кунта ачасем, ашшӗ-амӑшӗсем, вӗрентекенсем пӗрле ачасен экологи туртӑмне аталантарни палӑрать. Малалла ҫак хутсемпе картонсене, кӗнекесемпе журналсене ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелеҫҫӗ. Акци йӗркелекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсенчен эко-мамӑк тӑваҫҫӗ. Ӑна ҫуртсенче ӑшӑ тытса тӑрас ӗҫре усӑ кураҫҫӗ. Акцие республикӑри шкулсемпе танах ача сачӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Хуҫалӑхра кирлӗ мар килте выртса ҫӳрекен хутсене пуҫтарса килеҫҫӗ. Уншӑн вара йывӑҫ тӗмсем илеҫҫӗ. Вӗсене шкул таврашне лартса картише ҫӗнӗ сӑн кӗртеҫҫӗ. Ачасем хаваспах чӑрӑшсем лартнӑ ҫӗрте хутшӑнаҫҫӗ. Шӑпӑрлансемпе пӗрле ӳсекен йывӑҫсем вара ырӑ ӗҫ тунине аса илтерсе тӑракансем пулӗҫ. Пӗтӗмӗшле вара акцие йӗркелекенсем 2010-мӗш ҫулта Атӑл леш енче ҫуннӑ вӑрмана ҫӗнӗрен ҫӗклеме шут тытнӑ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Константин Долгашовӑн куравӗ пырать. Раҫҫей ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗн пайташӗ, педагогика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика университечӗн живопись кафедрин профессорӗ ҫак кунсенче 55 ҫул тултарчӗ. Ҫавна май хӑйӗн пултарулӑхне кӑмӑллакансене куравпа савӑнтарчӗ вӑл. Кӑҫал Константин Долгашов пултарулӑхӗ ҫинче 30 ҫул тӑрӑшнине паллӑ тӑвать. Ҫак пулӑмпа ӑна саламлама тӑванӗсем, тус-юлташӗсем тата ӗҫченӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Юратнӑ вӗрентекен ӗҫӗсемпе ҫывӑхрах паллашма педагогика университечӗн студенчӗсем те килнӗ. Урокра ачасене ҫапла каларӑм. Яланах эпӗ сирӗн ӗҫӗрсене хаклатӑп. Атьӑр-ха, паян эсир мана пахалӑр терӗм, шӳтлет Константин Долгашов. Чӑнах та студентсем куравра ӳнерҫӗн картинисене пахалама ҫеҫ мар, ӗҫӗсемпе хавхаланса ҫӗнӗ картинӑсем ӳкерме шухӑшсем пуҫтарма та пултарчӗҫ. Знаем мы его. уже третий. Константин Александрович пире виҫҫӗмӗш ҫул вӗрентет. Вӑл ҫынсемпе яланах пӗр чӗлхе тупма пултарать. Пире хӑйӗн ӗҫӗсемпе те ырӑ сӑмахӗпе хавхалантарма пӗлет. Ӗҫӗсем ҫине пӑхсан вара хамӑн та алла киҫтӗк тытса ун пекех ӳкерес килет. Анчах та унни пек пулмасть. Оренбург облаҫӗнче ҫуралса ӳснӗскер чӑваш культурипе йӑли-йӗркине питӗ лайӑх пӗлни курӑнать. Ҫакна «Чӑваш туйӗ» картина тата ял тӑрӑхӗн пурнӑҫне сӑнласа кӑтартнӑ ӗҫӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Куравра Чӑваш Ен капӑрлӑхне, ҫут ҫанталӑкӑн улшӑнӑвӗсене курма пулать. Унпа пӗрлех сӑрӑ ӑсти авалхине аса илсе тунсӑхлани те сисӗнет. Автор тӗрлӗ сӑрӑсене хутӑштарса хӗвел шевли вылянине те, ҫил вӗрнине те сӑнлама пултарать. Курава килнисем Константин Долгашов ҫут ҫанталӑка юратнине тата кашни саманта интереслӗ курма пултарнине хакларӗҫ. Тӗрӗссипе каласан, авторӑн пурнӑҫне те кунта курма пулать, мӗншӗн тесессӗн вӑл только пейзажсем ҫинче анчах ӳкермест, ун тематический картинсем пур. Вот тӗп стена ҫинче чӑваш туйӗ, тематикӑллӑ картин. Унпа хирӗҫ Малявин ӳнерҫӗн портречӗ, тоже тематикӑллӑ картин. Вӑл хӑй ӑш туйӑмне ӗнтӗ Раҫҫей историне, культурине мӗнле туйнине хӑйӗн картинисемпе кӑтартса ҫынсене савӑнтарать. Куравра 200 ытла картина. Кунта авторӑн малтанхи ӗҫӗсемпе танах тин ҫеҫ пиҫсе тухнисем те пур. Вӗсене Константин Александрович Раҫҫей тӑрӑх ҫӳренӗ чух е пленэрсенче пулнӑ вӑхӑтра ӳкернӗ. Унпа пӗрех пуҫтарӑннисем пултарулӑхпа тӗпчев ӗҫне тӗрӗс ҫыхӑнтарма пӗлекен, хӑйӗн ӑс-хакӑлне ҫитӗнекен ӑрӑва вӗрентсе хӑварма тӑрӑшнине пысӑк хак пачӗҫ. Ҫав шутрах ӗнтӗ ман шутпа вӑл философ та, мӗншӗн тесессӗн вӑл питӗ кӑмӑла каять ун ӗҫӗсем, уйрӑмах ӗмӗрхи ҫурт-йӗрпе ҫыхӑннӑ ӗҫсем, ӗмӗрхи туса илмелли паллӑ япаласемпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та ман шутпа вӑл тарӑн шухӑшлӑ ӗҫсем тӑвать, тарӑн шухӑшлӑ произведенисем паян кӑтартнӑ ҫак выставкӑра. Эп питӗ савӑнатӑп ҫавӑн пек пирӗн вӗрентекен пулнишӗн, мӗншӗн тесессӗн пулас учительсене, студентсене вӑл чӑнах та тӗлӗнмелле шухӑш-кӑмӑл уҫса парать. Юлашки вӑхӑтра ресторанта, кафере тата кану вырӑнӗсенче кальян туртакансем йышланнине курма пулать. Уйрӑмах ҫамрӑксем хӑвӑрт хӑнӑхаҫҫӗ ҫак усал йӑлана. Кальян сутмалли йӗркене Шупашкарти кафесем пӑхӑнаҫҫӗ-и? Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем пур-ши? Ҫакна пӗлес тӗллевпе журналистсем хула администрацийӗпе тата йӗрке хуралҫисемпе пӗрле ятарлӑ рейда тухса кайрӗҫ. Нумай пулмасть хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков кальян туртма май паракан кафесене тимлӗхрен ҫухатмалла маррине ҫирӗп палӑртнӑччӗ. Шел пулин те, тӗп хулара вӗсен шучӗ ӳссе кӑна пырать. Ҫак ҫуртсен йышӗнче кальяна уҫҫӑн туртма май паракансемпе танах хупӑ ҫуртсем те пур. Шупашкарта вырнаҫнӑ ҫак кафере кун пек хӑнасене, паллах, кӗтмен. Кунта чейпе сӑра ӗҫнисӗр пуҫне кальян та туртма пулать иккен. Ку саккуна пӑснӑ тӗслӗх терӗҫ рейда тухнисем. Ҫак ҫамрӑксем те кальян тутанса курас ӗмӗтлӗ. Анчах та миҫе ҫултине палӑртакан хутсем ҫук. Кафе ӗҫченӗсен вара хӑнасенчен документ ыйтмалла. Кальян сутнӑ кашни вырӑнта туртни сывлӑхшӑн сиенлӗ текен пӗлтерӳ пулмалла. Рейда тухнисем ҫунакан тата ырӑ мар шӑршӑ кӑларакан япалара мӗн хутӑштарнине пӗлес тесен Роспотребнадзора тӗрӗслеме кайса парӑпӑр терӗҫ. Енчен те кальянра табак хутӑшӗ пулсан хуҫасен пысӑк штраф тӳлемелле пулать. Унпа пӗрлех ҫакна пӗлмелле, кальян туртса ларакансемпе пӗр пӳлӗмре апат ҫиме юрамасть. Ку эрнере пӗтӗм тӗнчере психика сывлӑхне упрамалли куна паллӑ турӗҫ. Ӑна халалласа республикӑн психиатри больницинче массӑллӑ зарядка иртрӗ. Уҫӑ сывлӑшра тӗл пулса тухтӑрсем сывлӑхшӑн, уйрӑмах психика сывлӑхӗшӗн усӑллӑ хусканусем турӗҫ. Вӗсемпе пӗрле Алена Алексеева корреспондент та пулчӗ. Сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансем нумай чир-чӗр нервсем хавшанинчен пуҫланнине калаҫҫӗ. Психика чирӗсен сӑлтавӗ вара чылай чухне ӗҫ вырӑнне япӑх йӗркеленипе ҫыхӑннӑ-мӗн. Ҫавӑнпа та ытла ҫивӗч туйӑмлӑ ҫынсен хӑйсене тытма вӗренмелле, пушӑ вӑхӑта чуншӑн кӑмӑллӑ ирттерме тӑрӑшмалла. Психикӑпа чирлес мар тесессӗн кашни ҫын хӑйне хӑй упрама пӗлмелле, хӑйне хӑй юратмалла, спортпа заниматься тумалла, вӑхӑтра ҫывӑрма выртмалла, вӑхӑтра тӑмалла, кунне 8 сехетрен кая мар ҫывӑрмалла. Хӑйне килӗшекен ӗҫсем тумалла. Вырсарни кунсенче вӑрмана ҫӳремелле, кӑмпа пуҫтармалла. Паянхи зарядка вырӑнне те психика сывлӑхне упрас, ҫирӗплетес тесе йӗркеленӗ. Тӗрӗссипе каласан, психика чирӗпе чирлес мар тесен нумай та кирлӗ мар. Кашни кун 10 минут уҫӑ сывлӑшра ҫӳрени те питӗ усӑллӑ. Ҫак куна халалласа пирӗн ҫакӑнта юнашар вырнаҫнӑ сывлӑх организацийӗсем зарядкӑна тухрӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн. Сывӑ, зарядка туса настроенине пысӑклатнӑ, хавхаланнӑ врач, медсестра кӑна сипленме килнӗ больнӑя ырӑ сӑмахсем каласа лайӑх кӑмӑллӑ кӑларса яма пултарать. Кӑҫалхипе ҫак куна 25-мӗш хут паллӑ тӑваҫҫӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ҫынсене хӑйсен психика сывлӑхне сыхлама вӗрентесси. Тухтӑрсем калашле, ӑна упрама пӗлмесен ниепле хӑватлӑ эмел те пулӑшаймӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗн ҫуралнӑ кунӗ. Талӑкӗпех ӗҫлекен телеканал эфира тухнӑранпа юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче ултӑ ҫул ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта эпир тухӑҫлӑ ӗҫлеме пултарнине те ытти массӑллӑ информаци хатӗрӗсем йышӗнче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑннине те ҫирӗплетсе патӑмӑр паллах. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ шӑп ултӑ ҫул каялла юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче эфира тухрӗ. Унӑн историйӗ вара 2010-мӗш ҫултан пуҫланать. Ун чухне Чӑваш Ен наци радио йышӗнче патшалӑх органӗсен сайтӗнче пысӑк пӗлтерӗшлӗ хыпарсене ҫутатса паракан тӑватӑ ҫынран тӑракан видеоушкӑн йӗркеленнӗ. Ҫулталӑк иртсен радиопа телевиденине пӗрлештерме йышӑннӑ. Ҫапла майпа кӗске вӑхӑтра наци библиотекин ҫӗнӗ ҫуртӗнче ятарлӑ пӳлӗмсемпе студи хатӗрленӗ. Ҫак вӑхӑтрах телевиденин пултарулӑх ушкӑнӗ, операторсемпе режиссерсем, редакторсемпе инженерсем, ҫавӑн пекех программистсем йӗркеленнӗ. Юпа уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗнче вунтӑхӑр сехет те 30 минутра пӗрремӗш хут республика сасси янӑраса кайрӗ. Хамӑр вӑйпа хатӗрленӗ кӑларӑм эфира тухрӗ. Паян та ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ республикӑри чи пӗлтерӗшлӗ, интереслӗ пулӑмсемпе паллаштарать. Унсӑр пуҫне халӗ 30 ытла кӑларӑм тӑтӑшах эфира тухать. Вӗсем тӗрлӗ темӑпа, тӗрлӗ ӳсӗмри куракансем валли. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе наци радиовӗн кӑларӑмӗсем республика тулашне тухма пултарчӗҫ. Ҫак пуҫарӑва Чӑваш Енре пурӑнакансем кӑна мар, аякри регионсенчи йӑхташсем те чылай кӗтнӗ. Тӑван ҫӗршыва кайса килнӗ пекех туйӑнчӗ мана. Хам тӑван курнӑ пекех туйӑнчӗ. Халӗ хамӑр чӗлхе все равно ҫывӑх. Молодцы, что пирӗн ҫинче манмастӑр эпир хоть чӑвашра пурӑнмастпӑр, все равно чӑваш чӗлхи, хамӑр чӗлхе лайӑх, питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ концертсене. Чӑваш наци телевидени халӗ эпир спутник урлӑ курма пултаратпӑр, интернетран кӑна мар. Ку пире, паллах, савӑнтарать. Хаҫатра ҫырса пӗлтертӗмӗр ҫакӑн ҫинчен. Ҫынсем савӑннӑ, шӑнкӑравлаҫҫӗ, хӗпӗртенине пӗлтереҫҫӗ, тарелкӑсем туянаҫҫӗ. Эпир те халь Хусанта, ытти хуласенче те хамӑр тӑван чӗлхепе наци телевиденине курма пултаратпӑр. Камера, микрофон, компьютер, ҫутӑ хатӗрӗсем. Телевиденире техника никӗсӗ ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Республикӑри чи паха техника пирӗн патра. Пленка тата кассета ҫук халӗ. Йӑлтах хисеп шайӗнче. Ҫакӑ монтаж тӑвас тата сюжетсене эфира хатӗрлес ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Республикӑри патшалӑх тата халӑх театрӗсен спектаклӗсене, концертсене ҫырса илес енӗпе те ӗҫлет телекурав. Ҫапла майпа наци культурин ылтӑн ҫӳпҫине пуянлатать. Кӗркунне ҫӗнӗ ҫимӗҫ вӑхӑчӗ. Куракансене ҫӗнӗ премьерӑсемпе савӑнтарма хатӗрленетпӗр. Вӗсемпе ҫитес вӑхӑтра паллашма май пур. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.